Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp ƀô̆ eng djăp anih anŏk. Laih anŭn Yuan klin tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, laih ih hmâo ƀuh Yuan klin ngă sat ană phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu hmâo hrơi pơdơi mlam ƀuh met wa ayŏng adơi. Mông anai ñu tuh nao hăng tơlơi công an, laih kiăng hyu djăp plơi pla, laih anŭn kiăng ngă sat kơ phung djuai đaŏ. Laih anŭn lui yơh ñu hmâo ngă tah taih čăm ơ met wa ayŏng adơi. Ñu mŭt nao lăm sang Ơi Adai. Lui yơh ƀing mục sư, laih ƀing pô tha sang yang. Lui yơh ƀing pô mă bruă sang Ơi Adai pơtô pơhiăp kơ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu dơ̆ng yơh pơtô pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀiădah anŭn hlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, ih hmâo ƀuh, laih anŭn djăp yang tring, wơ̆t tring Đức Cơ. Kâo hmâo mă ră anai, tring Đức Cơ, laih anŭn gah tring Phú Yên, wơ̆t hăng gah tring Ayun Pa, laih Ia Pa, wơ̆t hăng tring Phú Thiện. Ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn công an Yuan klin, cộng sản, ñu nao ba nao ƀing công an mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh, ñu nao mŭt lăm sang Ơi Adai, laih djă boh pơhiăp kơ Ơi Adai, laih anŭn ngă kiăng hrup hăng ƀing pô truyền giảng. Truyền giảng anŭn ta lĕ pô ră ruai tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anai. Yuan klin ñu kiăng hơduah mơneč pơdjai lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, kiăng hơduah mơneč laih anŭn pơdjai drơi jăn kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai brơi ƀing ih hơdơr, ƀiădah anŭn hmâo gah tring Phú Thiện, kâo hmâo mă sa mơ̆ng klăm tơm brui, laih ñu hmâo pơr rai pơ kâo. Ñu laĭ ƀing công an dŏ mơi nao pơ să, laih anŭn taih gơ̆, laih anŭn pơgŏ gơ̆ kĭ hră, laih anŭn kiăng gơ̆ lui tơlơi đaŏ, gơ̆ ƀu lui ôh tơlơi đaŏ, laih anŭn ƀing ñu nao pơ sang Ơi Adai, laih anŭn djă micro, sua mă mơ̆ng tha sang yang, laih anŭn kiăng ƀing tha sang yang pơdơi hĭ ƀing ñu dơ̆ng pơhiăp lui. Ñu laĭ, anai ƀu djơ̆ luật ƀing ih ôh mă bruă anai. Anai mơi hmâo tơlơi tui kơ mơi, ƀu djơ̆ tơlơi tui kơ ƀing ih ôh. Anŭn hrup anŭn ƀing tha sang yang dĭng dŏ, laih dŏ hmư̆ kơ ƀing ñu ngă. Ơ met wa ayŏng adơi. Yuan brưh biă mă, Yuan ngă kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Dŏ hĭ kret, kar hrup hăng det ƀơ̆ng kơtor. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai, ih hmâo ƀuh djăp anih anŏk. Yuan klin ngă sat tơnap kơ ƀing ta. Yuan klin ñu brưh mưč kơ ƀing ta. Yuan klin ñu mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Yuan klin ñu pơhiăp ƀlŏr nao pơ quốc tế UN djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, brơi ƀing ih kơtưn, laih anŭn mă bruă, samơ̆ kâo kiăng pơtă ană phung djuai ania kâo lăm čar Việt Nam, wơ̆t hăng djăp tring, wơ̆t gah Kon Tum, Dak Lak, abih bang phung djuai ania dŏ lăm čar tơpơngư. Anăm ƀing ih lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh. Yua kơ tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ñu kiaŏ tui gah kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn tơlơi kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn kiểm soát ñu, laih anŭn wai lăng kơ ñu, laih anŭn ñu mă bruă hơdră kiaŏ tui kơnuk kơna. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Ta pơpŭ kơ Ơi Adai, ta pơpŭ Yang Yêsu Krist, ta pơpŭ Yang Bơngăt Hiam. Ƀu djơ̆ ôh ta pơpŭ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng ƀing ih thâo hluh, laih bruă ƀing ta ngă. Anăm ƀing ih huĭ hyưt, anăm ƀing ih ƀlŏng pơngăt đơi ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing kơnuk kơna Yuan klin brơi ih pioh mông iâu laĭ pơ sang. Ơi Adai nao čuă kơ ƀing ih rĭm hrơi. Ơi Adai dŏ jĕ ih, Ơi Adai thâo khăp kơ ih, Ơi Adai khăp pô hlơi, ƀing đaŏ pô hlơi dŏ amăng lŏn tơnap tap, laih anŭn gir run. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh, gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, gah Hội Thánh Thuần Túy, ƀiădah gah Hội Thánh Phúc Âm, ƀiădah abih bang tơlơi đaŏ pơkŏn pơkŏn. Ƀing kơnuk kơna ñu ƀu ngă sat ôh, met wa ayŏng adơi. Yua anŭn, tơlơi đaŏ anŭn lĕ kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Samơ̆, bơ lĕ ta, ta đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga. Anŭn lĕ, ta kiăng pioh Ơi Adai abih bang. Laih anŭn dơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu thâo. Hrup anŭn mơ̆n kâo kiăng ră mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta kơjăp hăng anăn Ơi Adai. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta Hội Thánh Tin Lành Đêga lĕ Ơi Adai khăp kiăng. Tui kâo hmâo bơngăt kâo hmâo pơƀuh. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai, Yuan kiăng pơdjai ƀing ta djăp tơhnal. Ƀing ih ƀuh. Ta nao pơ hmua, ñu tui nao pơ hmua, ta nao pơ sang, ñu kiaŏ tui pơ sang, abih anih anŏ ta nao, ta đuaĭ čar ñu, ñu kiaŏ tui pơ ñu. Ñu kiăng pơdjai lĕ mơ̆ng phŭn truh pơ kha. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, brơi ƀing ih hơdơr. Ih kiaŏ tui Yuan klin, mă ih kiaŏ tui Yuan klin. Ih ƀu hmâo tơlơi tŭ yua. Ơi Adai kiăng ih khăp. Laih Ơi Adai kiăng ih thâo gir. Ơi Adai kiăng ih thâo run. Ơi Adai kiăng ih mă bruă sa djơ̆ hăng tơlơi Ơi Adai ñu kiăng. Tŭ tơlơi ñik ñak, tŭ tơlơi arăng tah čăm, tŭ tơlơi bê kơnuang, laih tŭ tơlơi abih bang, tơlơi ruă nuă, anŭn Ơi Adai ñu tŭ ư. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi abih phung djuai ania kơ ƀing ta. Hơget ta ƀu dưi pơhiăp đĭ lăm sinema. Hơget ta ƀu dưi pơhiăp đĭ lăm YouTube, ƀiădah anŭn Facebook, Twitter, ƀiădah anŭn trang web. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai. Lu ƀing Yuan klin ñu dŏ ngă kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai ta mơ̆ng tơkuai kŭt hơgŏm. Pioh jrao, laih pơdjai kơ ƀing ta hăng tơlơi tah čăm amăng ñu, ñu laĭ nao pơ quốc tế, ƀiădah anŭn lăp čar gum prŏng prŏng, ñu laĭ ñu hmâo ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ hrup anŭn anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai, brơi ƀing ih thâo kơnăl, thâo krăn, thâo kơñĭng, laih abih bang bruă Yuan klin mă bruă brơi kơ ta ră anai. Ñu kiăng pơdjai laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi mĭn truh pơ tơlơi ngă, mơ̆ng tơlơi ngă truh pơ asar ta. Tơl ta brŭ pơ lŏn tih ñu tŭ yơh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, gir run mă bruă kơ Ơi Adai bĕ. Yua kơ giăm tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp tih. Yua ta ka ƀu thâo hrơi pă, hrơi pă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hăng anăn Ơi Adai, laih anŭn brơi ƀing ih gir run. Ƀiădah anăm lăng kiaŏ tui ôh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă. Yuan kơna, kơnuk kơna Yuan klin. Brư̆ mrung brư̆ ñu ƀu anăm pŏng tah met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang čar kwar ñu brư̆ thŭn brư̆ pơdah laih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh laih hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai pioh lŏn tơnah ih pơpư̆. Ih ƀuh laih hăng tơlơi Ơi Adai ñu hmâo pơrai kơ ană mơnuih, ƀiădah mơ̆ng đưm đă đă hlâo laih anŭn truh ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Ơi Adai laĭ, pô hlơi ñu mă bơngăt, pô anŭn ñu ƀu tŭ hơdip met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai ră anai, ta tin kơ Ơi Adai, samơ̆ kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu mă micro, ƀing ñu mă hră, pơhiăp, laih anŭn ñu kiăng pơpŏk blang. Ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ ƀing Yuan klin ôh met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ta đaŏ kơnuk kơna klin ôh, Yuan klin ôh met wa ayŏng adơi, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi anŭn, rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo kiăng sa pran sa jua mă bruă. Laih anŭn djru glaĭ ană ƀôn sang, laih lăng glaĭ ƀing phung djuai ania ta anŭn tơlơi yôm phăn. Ơ met wa ayŏng adơi. Pơpă anih anŏ ta nao, ta khŏm gir run. Anăm kơtŭn ôh met wa ayŏng adơi. Nao wĕ, rơbat wĕ, yua kơ mông anai quốc tế ñu ƀrư̆ hrơi ñu ƀuh čơđah laih. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng thâo kơnăl laih. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ arăng či thâo abih bang laih. Đưm đă đă hlâo tih ta ƀu hmâo mrô phôn, ta ƀu hmâo điện thoại, ta ƀu hmâo smartphone, ta ƀu hmâo laptop, ta ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget. Hlak anŭn, ƀing Yuan klin pơdjai ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih lăng, ƀu djơ̆ ta ôh taih kơ ñu, ñu taih mă kơ ñu pô, ih sa hơdai tê. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai, brơi ƀing ih gir run, ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, tơdah ƀing công an nao pơ sang ƀing ih, ih čŭp rup, ih pơdŏng đĭ, ƀiădah anŭn pĭt rai kơ kâo, kâo kiăng pơr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng đơ đam anih anŏ ñu lăng. Yua tơlơi lăng anŭn, mông anai ih thâo mơ̆, Yuan kiăng pơdjai hĭ ƀing lĕ hmâo hĭ tơlơi rơđah, Yuan kiăng pơdjai hĭ ƀing lĕ hmâo tơlơi kơhnâo, Yuan kiăng pơdjai hĭ pô hlơi ñu hmâo hăng tơlơi thâo hluh. Ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng tha sang yang truh pơ hlak ai, wơ̆t hăng hlak ai truh pơ čơđai, wơ̆t hăng čơđai truh pơ tha. Ơ met wa. Yuan kiăng pơdjai soh sel. Ñu ƀu kiăng pơhơdip kơ ƀing ta ôh, ñu kiăng ba nao ƀing ta tơlơi yang sat, Satan. Ñu kiăng ba nao kơ tơlơi ƀing ta, kiăng răm rai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng ñum pai djŭp hăt laih anŭn, ngă tơ anai ngă tơ adih, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai hơdơr, Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta, anăm khăp ƀing kơnuk kơna Yuan klin đơi ôh. Yua kơnuk kơna Yuan klin, ñu pơdjai kơ ƀing ta tơlơi rơngot gơ̆m, laih anŭn kiăng ba nao hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hrup anŭn mơ̆n ñu laĭ kơ ƀing ta. Ñu laĭ đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga, ñu laĭ đaŏ khủng bố, đaŏ phản động, laĭ đaŏ chia rẽ khối đoàn kết. Samơ̆ ƀing met wa ayŏng adơi, ta hmâo chia rẽ khối đoàn kết ôh, ñu pô chia rẽ khối đoàn kết. Ñu pô iâu ta dân tộc đồng bào thiểu số. Ñu pô pơrăm pơrai pơdjai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơngot gơ̆m, ƀu laĭ pơthâo brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu pô ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu laĭ ta laih anŭn phản động. Ñu pô mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Ñu pô pơsua ia laih anŭn ngă hmua anih đang kơ ƀing ta. Ñu pô sua mă ană bơnai kơ ƀing ta. Ƀing ñu pô ngă pơrăm tơlơi hơdip kơ abih bang ơi yă đưm đă hlâo ƀing ta pô. Samơ̆ đôč đôč ñu, ñu lĕ lŏn tơnah tơnah kơ ñu. Laih tơlơi dưi tơlơi dưi kơ ñu. Laih anŭn ia ia kơ ñu. Laih pơtao pơtao kơ ñu. Čư̆ čư̆ kơ ñu. Hơpin čư̆ kơ ñu, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu đuaĭ răm Hà Nội dih. Ƀu hmâo lŏn ôh ƀing ñu. Ƀing ñu dŏ pơ dih ƀu hmâo lŏn pla ñăm pla krong pla hăng ôh met wa ayŏng adơi. Ñu pla mă lŏn mơ̆ng tơnung. Pioh đĭ pơtao laih anŭn pla. Laih anŭn yua kuai klĕ lŏn arăng. Laih anŭn pioh đĭ pơtao pla kơtor pla pơdai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng. Mông anai, brơi ƀing thâo hluh, ƀing Yuan plư kơ ƀing ta, kiăng pơdjai lui abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Pơdjai mơ̆ng tơlơi bơngăt truh pơ asar. Ơ met wa, yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Ih lăng ih đaŏ kơ Ơi Adai, ñu kiăng pơrai lui hĭ sat sang yang kơ ƀing ih. Ih lăng, ih nao kiăng tơlơi bơngač, ñu kiăng ba nao kơ ih tơpai mơñum, laih hŏt djŭp, laih klĕ sô, klĕ mô, klĕ bui, klĕ ƀâo, klĕ rơman. Ơ met wa ayŏng adơi, djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi anŭn. Ih ƀuh đưm đă ră hlâo, Jrai kơ ƀing ta ƀu thâo klĕ đơi ôh. Laih mông anai Yuan ba nao sơke, ba nao hŏt, ba nao ñăm, ba nao hơget hơget. Laih anŭn plư ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Kiăng kơkuh rup Bác Hồ. Laih anŭn kiăng kơkuh rup kơ ƀing ñu. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai kơ ta nao kơkuh ƀing ñu. Ƀing ñu mơ̆ tơlơi rơgơi ai ƀing ñu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă ră anai. Ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơdjai. Mơ̆ng akŏ ta, kiăng braih hlung ta, truh pơ tơkai ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng. Mông anai ih thâo ƀing công an, lực lượng an ninh, ñu dŏ pơ čar Thái, dŏ čar Kur, dŏ čar Prang, dŏ čar Mi, ñu đặt lơbih, kiăng theo dõi, kiăng lăng sŭ, laih čŭ kơnăl ƀing bruă ƀing ta ngă. Samơ̆ lu mơnuih, ƀing ană Jrai ƀai phung djuai ania ƀing ta, wơ̆t hăng phung pơkŏn pơkŏn ñu ƀu thâo hluh ôh. Ñu laĭ tui anai hiam, tui anai pă. Samơ̆ djơ̆ mơ̆n hăng tơlơi hiam. Samơ̆ hmâo mơ̆n Yuan hiam, hmâo mơ̆n Yuan sat. Samơ̆ Yuan klin pơ đang lĕ, lăm Cộng sản Việt Nam, ñu hmâo hiam met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng kơnuk kơna ñu truh ană plơi pla ñu ƀrưh sô đôč. Yua hơget kâo laĭ, kâo tơdip lĕ kâo thâo yơh. Ih nao pơ să, ih ngă hră giấy khai sinh, ñu kiăng mă prăk ih lu. Ih nao ngă passport, laih ih nao pơ tỉnh, ñu laĭ ngă hră pơpă ŏng či nao. Ŏng či kiaŏ tui ƀing FULRO hă? Ŏng či kiaŏ tui ƀing khủng bố hă? Hơnŭn ñu laĭ kơ ta. Samơ̆ pơ ta, ta pơmĭn lĕ, jing ñu ta sa čô mơnuih ană plơi pla. Ta mă bruă, ta ngă hră pơar, ta kiăng hăng hrup tui ƀing ñu, kiăng hmâo tơlơi hơdip tơm tư̆ tơm kơnăl. Samơ̆ pơpă anih anŏ ta nao, tơdah ta biă čar rơngiao mơak. Samơ̆ ƀing ñu ƀu brơi met wa ayŏng adơi. Hơnai ih ƀuh, ñu sĭ lui ta pơ čar anai, pơ čar adih. Laih anŭn tơdruă Yuan kơ ƀing ñu, ñu mă prăk biă, samơ̆ Jrai ta ñu mă prăk lu. Ơ met wa ayŏng adơi. Đŏm hnưh wơ̆t tơlơi lu mơ̆n ñu pơdjai kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng ñu mă lŏn tơnah ta lu mơ̆n met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ñu pơdjai kơ ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi săm ta tơlơi dưi. Laih anŭn hăng tơlơi gêh găl met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ñu pơr đĭ pơ čar hơgŭm. Pơr đĭ lăm čar quốc tế adih. Laih anŭn laĭ kơ ƀing ta jing sa čô mơnuih sat. Djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi ƀing ñu ngă met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ră anai, ƀing ta thâo hluh laih, ƀing čơđai laih, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ta kơdŏng đĭ bĕ. Yua dah ta thâo, kâo thâo ƀing ih huĭ djai. Samơ̆ črăn djai. Yuan lĕ brơi kơ ta hrăm, ƀiădah anŭn bằng tâm lý xã hội ñu laĭ tui anai. Tương lai là không ai biết trước. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh, kâo abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ƀing ih thâo mă pĭn hrơi či djai. Samơ̆ Yuan pơdjai kơ ih tơ hrơi pă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng. Mông anai, ƀing ih thâo hluh, ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Mông anai, pơ gah Đức Cơ, gah Chư Sê, gah Chư Pưh, laih anŭn gah Đăk Đoa, gah Ia Grai, gah Phú Yên, gah Phú Thiện, gah Cheo Reo, ơ met wa ayŏng adơi. Yuan klin dơ̆ng djă micro, Yuan klin dơ̆ng djă drôm hră, laih công an pô, laih kiăng ngă pŏk blang kơ ƀing ta. Samơ̆ dŭm tơlơi anai kâo ƀuh rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, kâo kiăng pơthưr brơi abih bang ƀing ta, anăm lui tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta ôh, tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta, Ơi Adai ñu khăp. Tơdah ih ƀu thâo hluh, ih iâu laĭ kơ Ơi Adai. Tơl amăng pran jua kơ ƀing ih mưn Ơi Adai khăp ih. Ñu kiăng mơak mơai amăng pran jua kơ ih laih tơbiă hlâo, prot prat. Anŭn Ơi Adai ñu thâo krăn kơ ih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng. Gir run mă bruă kơ Ơi Adai, laih anŭn kiaŏ tui gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ih hmâo hmư̆ hăng tơlơi kâo ră ruai, ƀiădah anŭn kiăng ih hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam pơkŏn dơ̆ng. Kâo kiăng pơr đĭ hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta lu dơ̆ng. Laih anŭn tơlơi truh mơ̆ng čar tač rơngiao kơ hơget hăng tơlơi hmâo phrâo. Laih anŭn kâo kiăng ƀing ih subscribe, laih anŭn chia sẻ nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi thâo hluh, laih kiăng gir run tơlơi đaŏ Đêga kơ ƀing ta hmâo tơlơi dưi sang Ơi Adai. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp ƀu eng laih anŭn bơni lu.